Te ju ju bebonlok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Bebonlok, ikkunu August mas soler, tar mane puro bari je sero hittedi olode mane monsoon, monsoon mane olode sero hittedi jhor badol soler ikkunu, thik age? Te ei somoyot mane icche gano jibe mane mui review gorongor gan mane teaser, full video ebo noi. Se teaser-o nanan olode Megulo Deba, deba mane cloudy eye, puro mane agajot mege meg, thik age? Ganno title siyan. Ei gannot dega gelo information hub limited, tar mane bahut hom information. Bana dega gelo de ganno mane bile iye hi hoide, original ganno olode ibe main malikko olode Dangu Saudar Chakma, jibene singer age Mizoramottun, thik age? Te tattun permission loinei loi Dangu Sajon te mane ei ganno mane video banar, thik age? Te iyot casting gocchonde olode nije Dangu Sajon Chakma, tar poredi ar milebo olode Dangubi Monisha Chakma. Ar singer bo olode Dangu Saudar Chakma. Ganno start obo yo dega jai de gajo dela, te se pada ani dege, te dole gurinei tara cinematic videography gocchon. Tar poredi milebo tengan dege adi jai de, adi jeinei se joro iye, thik age, adi jai te nangan udi jai, hona na casting se gurinei bari gom lage. Te Dangubi jon atte gurinei huj barai, ta dress-an olode dhup dress mane frock-ko, te dhup olode symbol olode peace, tar mane peaceful, shanti ai, thik age? Red mane do ekdom puro mane danger, khatra. Te iyan do olode peaceful, te peaceful jane atte gurinei adi jai, te se joro iyet mane gure de, te dega jai de ek hittedi Dangu mane guitar bajar, se Aizawl-o sohorot obode mane guitar bo bajar, te ek hittedi milebore dege mane jor der, hala sadi mane madat dinei jar dege, joro pudun dege dole gurinei, sene sene gom lage mane, thik age? Tara literally Bollywood, Hollywood-ot do tara mane acting goron mane nokuli pani dali don. Iyot hintu tara ama Chakma une tara literally jorot shooting gocchonde, thik age? Te siyan mane bahut gom oye, ekdom mane perfect. Te iyan do teaser, je teaser-an ekka lamba age, 1 minute sanye age ta teaser-an. Mone gorong full video bo sangadik gurine dol obo. Full video bo homole release obo siyan hintu epolot mui hoi di nw parim, karon sidu mane shooting guri nw patton, tomare hoi dong. Shooting ebo just teaser-an honorom guri tara shooting gocchon, full music video ebo shooting soler noi. Jhor badol der bile ikkunu Mizoramot, te sonotte mane hokkene obo hono thik nei. Te mone goro je ekkan mane hobor pelonge je ekko teaser-an di mane ganno ebo mane icche nole hile do ebo ebo ni. So that is the thing. Te overall aja gorong ei gano dol obo. Te tumi jani ebo se ei channel-o subscribe no goro de oi, tomare hujuli gurim daba daba jani je tumi subscribe goro goi Sajon Vibes. Se teaser-or link-an mui ei video description-ot di dongor, jani je tumi click guri pariba aro mane siyot subscribe guri pariba goi. Te bebonlok, mo review-an iddur, jani tumi video bo gom pele sale ekka like, comment, share guri diba. Aro video bo thum guribar agedi tomare hujuli gurim je nahi ebo song interview series no so, mui gelle baro Tripura jene je mui interview longoi, mane Dangu, Dangubi tarar je interview longoi, tara interview series ani tumi sei pariba. Aro mane artist-un jani tumi tara biography, tara hiju mane hobor pebatte sode oi, sale tumi mane seni iye diye mo channel-ot thogine mane peba, bekkunor mane artist-unor interview peba, biography peba, seni tumi sei pariba, aro support guri pariba. Te jai hok, bebonlok, lak pebong next video bot, se kompon gome thakko, bye bye, take care.